Og yfir þessari fögru indjánaveröld brosti á hverjum degi indjánasól í heiði. Fyrstu geislar sólarinnar þrengdu sér inn í búðir indjánanna og vöktu alla af blundi. Nema Arnarfjörður. Hann svaf fram eftir öllum degi eins og rotaður selur. Sólin reyndi árangurslaust að vekja hann. Hvað eiginlega að honum? En þá dró allt í einu ský fyrir sólu. Það fór að hvessa og bláleit óveðurský geystust í átt til þorpsins eins og mannýgir vísundar. Rokið þreif jafnvel með sér Arnarfjörður litla indjánans, merki hinna hugrökku. Vaknaðu, vaknaðu, kallaði stjarnan litla. En Arnarfjörður skildi ekkert hvað var að vera. Þú svafst meðan blái vísundurinn gerði árás á okkur. Hann sleit af þér dýrmætustu eign þína, hann sleit af þér Arnarfjörðrina, sagði stjarnan litla. Indjánaveiðimaður má aldrei gefast upp og Arnarfjörður strengdi heit. Ég skal finna bláa vísundinn og ná aftur Arnarfjörðrinni minni. En þið eruð allir brúnir. Hvar blái vísundurinn? Hvar hefur hann falið sig? Hvar þrjóturinn með Arnarfjörðrina mína? Sú heppni, stundi Arnarfjörður. Þú ert bara venjulegur vísundur. Ég að leita að villta bláa vísundunum. Veist þú hvar hann er? Dagurinn leið og næsti dagur og indjánadrengurinn gekk og gekk. Hvar blái vísundurinn? Endurtók hann í sífellu. Sól, sól, hjálpaðu mér, vísaðu mér á hann. Og í sama bili dró skýjaflóka yfir gresjuna. Trylltur vindurinn reif allt sem á vegi hans varð. Fólk kallaði vindinn ýmsum nöfnum, beljanda, kára eða bláa vísundinn og sagði af honum margar sögur.
Og allt í einu stóð Arnarfjörður augliti til auglitis við hann. En þau vonbrigði. Þetta var nú meiri vitleysan. Svo lægði vindinn jafn skyndilega og hvesst hafði áður og aftur varð stillt og bjart. Sólin birtist aftur á himninum og fjallafinkan sneri aftur til ungana sinna. Litli indjáninn trúði ekki sínum eigin augum. Þarna var þá Arnarfjörðurinn hans. Fjöðurinn sem blái vísundurinn hafði rifið af honum. Nú gat hann stoltur snúið heim aftur. Hann hafði staðið við heit sitt. Hann hafði sigrað bláa vísundinn og bar aftur á höfðinu merki hinna hugrökku.